2 ача сачӗ, шкул, хоккей центрӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулара харӑсах темиҫе социаллӑ объект хута яма палӑртнӑ. Строительство ӗҫӗсем еплерех пынине правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин вырӑна тухса тӗрӗслерӗ. Кадет шкулӗн регионти хоккей центрӗ Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр микрорайонӗнче вырнаҫнӑ. 300 ҫын вырнаҫмалӑх трибунӑсем, салӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем. Мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пулӗ. Чи пахи вара хоккей центрне кашниех ҫӳреме пултарӗ. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пулса пыраҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче шалти юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен ҫу уйӑхӗнче ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулара вырнаҫнӑ 4 блокран тӑракан ҫурт республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулать. Проекта вӗрентӗве аталантарасси программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлама май килнӗ. 1600 ача вӗренме пултарӗ кунта. Пурнӑҫ таппипе тан пыракан шкулта вӗрентӳ пӳлӗмсемсӗр пуҫне 2 бассейн, пысӑк стадион, электронлӑ тир пулмалла. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫитес ҫул ачасене хӳтӗлемелли кун шкула уҫма нимӗн те чӑрмантармалла маррине палӑртрӗ. Хоккей центрӗпе шкул вӑхӑтра уҫӑласси иккӗленӳ ҫуратмарӗ пулсан садиксемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вара урӑхларах. Солнечный микрорайонта хӑпартакан ҫӗнӗ объект ку тӑрӑхри пӗрремӗш садик пулӗ. Халиччен кунта пурӑнакансем тӗпренчӗкӗсене тӗп хулан ытти районӗнчи ача сачӗсене илсе ҫӳренӗ. 250 вырӑнлӑх садик хута кайсан Солнечный тата юнашар вырнаҫнӑ Ясная Поляна микрорайонта тӗпленнӗ ҫамрӑк ҫемьесен ӗмӗчӗ пурнӑҫланӗ. Объектӑн утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута каймалла пулнӑ, анчах та строительство организацийӗ хӑй ҫине илнӗ шанӑҫа тӳрре кӑларман. Ҫулталӑк вӗҫӗччен 2 эрне ытларах. Ача сачӗ хута каясси вара иккӗленӳллӗ. Тепӗр 250 вырӑнлӑх ача сачӗ Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫнӑ. Шкулчченхи пӗлӳ ҫуртне кӑҫал ҫулла уҫмалла пулнӑ, анчах та подрядчик хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫламанран контракта пӑрахӑҫлама йышӑннӑ. Ҫапла ӑна урӑх строительство компанине шанса панӑ. Садике пӗтӗмӗшле тирпей-илем кӗртсе сӗтел-пукан илсе кӗртмелли кӑна юлнӑ. Сӑмах май, ку объект Ҫӗнӗ хулари 3-мӗш садик пулӗ. Иван Моторин ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май социаллӑ объектсене пурне те ҫитес ҫула хӑвармасӑр кӑҫалах туса пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.